Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Meng, seumur umur baru semalam gue sahur bareng sama baba gue. Rasanya bagaimana gitu. Seneng, bahagia, campur sedih. Kayak permen nano-nano. Lu mah enak, masih bisa sahur bareng baba lu. Lah gua dari kecil udah ditinggal baba gua. Emang baba lu kemana, Meng? Kan baba gua udah dipendem, Mang, di tanah, harus dikubur. Iya, lupa gua. Tapi kan lu udah berkeluarga, Meng, jadi kagak kesepian. Iya sih. Tapi lu sahur kagak semalam? Kagak, Mang. Wah, bekas gelas es apa ini? Lah, au, gua dari tadi di sini. Emang udah ada gelas itu. Gora lu, Uk. Kagak puasa lu ya? Buset ya, tanya apa Cimeng tuh? Iya, Mang, ada dari tadi, Mang. Ah, sekongkol lu berdua. Wah, ada juga lo yang kagak puasa. Itu di bawah bibir lo masih ada nasi, ayo. Nasi bekas sahur ini, mendet. Bekas sahur masih nempel aja. Bilang aja baru makan lo, Mang. Sembarangan lo. Hei, Uk, lo jadi renovasi muka, Uk. Renovasi rumah. Jadi, tapi nunggu toilnya kemari. Lo tuh main kagak memang doer, Mang. Dia mah betah, ceweknya deket di kontrakan. Deket sih deket, cuma aja belum puasa kagak boleh, ing, berduaan. Kabarnya si Ika gimana ya, Ming? Ya elah, masih dia aja dicari. Malu, Mang, orang habis lu intip, lu demenin. Lah, itu tandanya gue laki-laki bertanggung jawab, Meng. Parah lu, Uk. Bulan puasa ngintip cewek. Mata lu, sebelum belum puasa itu mah gue ngintipnya. Mi, Meng, Uk, es lu. Apa gue bilang, Uk, Uk, kagak mau kebakaran tuh tompel. Kagak puasa ngakunya puasa. Sial diangkalan banget lu. Lah, puasa marah-marah mulu. Astagfirullahaladzim. Kagak boleh marah-marah, Ing. Puasa kan menahan amarah juga, Ing. Wah, makro itu lo kalau marah-marah mulu. Nih, minum aja nih es nih. Kagak ngapa-ngapa dah. Ntar gue mesen lagi. Wah, sembah buat-buat berdua. Yang dagang juga kagak punya pikiran banget, ya. Lah, gue mau buka warung cuma buat ngelayanin orang beli sabun sama sampo doang. Kauk sama Cimeng mesen es. Ya udah sekalian. Awak gelap. Lu juga kagak puasa, po ya? Gue lagi emen, Ing. Jadi op dulu seminggu. Wah, banci emen. Keluarnya lewat mana, Meng? Lewat boor kali, Mang. Apa lu kata, Meng? Kagak, po. Anu itu, Mang Kauk emen juga katanya. Udah, lama-lama di sini, ntar iman gua goyah lagi. Buset, dia pergi. Buju Neng, dari puasa pertama sampai kedua masih jebol aja bocah. Yalah, ada dia lagi aja ya. Gua kagak sahur, Wer. Kagak ada yang masakin gua, Wer. Bapak gua kagak bisa masak. Dia aja sahur di rumah bosnya numpang. Alasan. Orang mah kalau banyak duit beli lauk, Uk. Bilang aja emang males lu, meded. Lu puasa, Meng? Alhamdulillah, Mang. Agak. Semoga udah lu berdua. Masih mending kagak puasa, Mang, dibanding puasa pacaran mulu. Lah, siapa yang pacaran? Lalu asal siang sampai sore ke kontrakannya Po Caca mulu ayo. Ya, so tau buat lu, pala jangkrik. Ingat, Meng, fitnah itu lebih kejam daripada pinjol. Udah, belum puasa mah jangan pada ribut, jangan pada emosian. Gimana mau diterima pahala puasa lu kalau nggak bisa kalem? Isih, malu, Uk, kagak puasa lagi ceramah begitu lu. Jangan ngeliat guanya lah. Tapi esensinya dong, pahami. Ah, berak sekebun. Lu aja kagak bisa menghargai diri lu sendiri. Gimana gue bisa memahami esensinya? Esensinya. Yakin lu mau duduk di sini, Mang? Mang Toing aja nyeram, Mang, tadi. Yelah, tingkat level keimanan seseorang mah beda-beda, Meng. Lu kan tahu iman gue kuat. Iman boleh kuat, tapi iman harus kuat juga, Mang. Buset ya, kagak pakai disuarain, bisa kagak? Sorry, Wer, sorry. Habis enak banget wer es osron rasa saparilla. Yailah, pakai disebut mereknya. Anjir, nonton YouTube iklannya sirup marjan mulu ini. Sama sarden. Malan kesukaan gue lagi yang rasa kelapa. Wah, makruh itu lu, Mang. Kalau bayangin begitu. Udah minum nih, es saya, Mang. Ntar saya mesin lagi dah. Astagfirullah, gua ke bawah suasana. Orang ingetin gua kek, ini malah nyodorin gelas. Lah, tangan lu aja yang latahan, Mang. Aduh, kagak kuat juga gua lama-lama di sini. Udah nahan emosi, nahan kesel, nahan pengen birak juga gua gara-gara ngeliat muka lu berdua. Bye. Katanya iman lu kuat, Mang. Sungkem lama amat ya, belum ngabarin juga. Lagi di perjalanan kali, Mang. Mang Toilnya. Iya kali ya. Lai, Lan, lu sahur pertama, bini lu masak apaan, Lai? Lan? Apa aja ada udah caranya. Sop buaya, sampai rendang badak, ada di rumah gua. Buset, sangar juga bini lu, masak buaya. Heden, Lai. Sahur pertama bini lu masak apaan, Lai? Dan ya, udahlah. Itu tadi gua nanya begitu, Milan. Siapa? Tolai. Gua yang nanya. Bini gua masak banyak, Milan. Apa aja ada sahur pertama. Alasan lu aja tuh mah. Puasa mah sahur kagak sahur. Kalau emang dia niat tetap puasa, Lai. Pakai bini disalahin kagak masak. Dah. Lah, siapa yang ngomong kagak masak, Meden? Aduh, ujian buat ini ngeladenin dia di bulan puasa. Kudu kuat-kuat nahan emosi ini gua. Lah, orang-orang mah bagian den. Yang penting kita kudu kuat nahan nafsu. Bodo amat ah. Caranya gua ladenin ya nyakitin. Nah, itu lu tahu. Udah, puasa aja, Den. Baru dapat 2 hari. Masa mau jebol? Lah, siapa yang mau jebol sih? Bener-bener dah. Udah, jadi makruh kita ngeladenin dia. Ya, bodoh dah ah. Sayang-sayang, Den. Kagak berasa maghrib mah. Tadi aja udah ajan asar, dikit lagi maghrib. Buset, ajan johor dikata ajan asar. Wah, kagak beres ini dia. Ini bahasa dia sahur pas ajan subuh kayaknya, Lai. Bisa jadi, orang ajan subuh dikira orang bangunin sahur. So tau lu pada. Gue sih sebagai temen cuma nyaranin aja. Kapan lagi dapat ampunan di bulan Ramadan? Pahala dilipat ganda, jangankan pahala, gaji aja jadi 2 kali lipat sama THR. Bodo amat, Sabar dan sabar, lagi puasa ini kita. Iya, sabar. Assalamualaikum, Kak Uk. Waalaikumsalam. Nyampe juga yang gua tunggu-tunggu. Tuh, Kak Uk yang mau renov katanya. Ya udah, mau lu apain ini rumah? Niatnya sih pengen gue jadiin istana Bogor kedua. Tapi iseng gue kalau belum punya anak bini mah. Pak. Ya, bercanda mulu ini dia. Ya udah tentuin di sana. Ntar gue yang belanjain barang-barangnya. Lah, siap. Tapi lu sendiri kagak pakai kenek emang. Lah ini ada sungkem. Lah, kagak. Gue lagi banyak duit ah. Males gue berteman sama semen. Iya, muka kayak ember pasir aja. So banget lu kem. Gue bayarin juga lo kuncir lo. Ya udah, ntar gue calling sepupu gue aja dah. Suruh kemarin naikin. Oke dah kalau begitu. Jangan oke-oke doang, Bang. Duitnya sini, biar besok gue belanjain. Buset, gercep amat. Ya udah gue tap ya. Kagak ada uang cash gue. Berapa ini kira-kira? Udah, 300 juta terima bersih. Ya udah nih, gue tap ke rekening lu, El. Oke siap. Pokoknya materialnya gue bikin kagak kaleng-kaleng dah. Udah tuh ya. Ya udah, gue mau nyiapin takjil buat buka puasa dulu ya. Getol amat, baru asar, Uk. Emang lu puasa? Kagak sahur gue semalam. Yah, koflak. Lu puasa, Il? Puasa lah. Lu yang kagak puasa ya? Tau aja lu, Il. Udah yuk, kita cari kontrakan buat gue. Ubur-ubur ikan lele. Come on, Il.